Escuela de primaria Hoyu. La boda de Tomekichi y Reiko va a ser mañana, ¿no? Papá será el fotógrafo oficial y mamá les hará un regalo inmenso. Los novios confían en la habilidad de papá como fotógrafo y en mamá como artista. Así que mis padres están que no paran. Nosotros también hemos recibido una invitación. Pero hay un rumor que nos tiene preocupados. ¿Qué rumor? Que se va a romper su compromiso. Chicaco. Tomekichi y Reiko han tenido una gran pelea por el vestido de novia. Y si siguen así de su matrimonio, corre un gran peligro. ¡Oh, no! Pues claro, tengo una idea. Seguro que sale bien. Pues yo no estoy nada bien, que lo sepas. ¡Moco, mira! ¿Un espejo de mano? ¿Qué tiene de especial? Mi mamá me ha contado que hay una leyenda que dice que si te miras en este espejo, puedes llegar a verte vestida de novia. ¡Ah! ¿De verdad? ¿Y? Pues que si Reiko se mira en este espejo, se verá a sí misma vestida de novia. ¿No te parece una buena idea? ¡Claro! Y entonces podrá tomar una decisión y se casará con Tomekichi.